Buddhaṃ saraṇaṃ. Buddha Vihar at Kantla, under construction. Residential quarter, dining hall to take lunch and breakfast. This is the kitchen. This is the way of Rajiv Nagar. Water tank. Public urinal set at Kantlang. Way of school. This is the school complex at Kantlang. Our primary school signboard at Kantlang. This is the upper primary school complex at Kantlang. This is upper primary school at Kantlang. This is toilet and bathroom system constructed under BFDP 2013 to 2014 at Kantlang. Upper Primary School Headmaster Building. Village Council Secretary House. This is the house made by bamboo. Looking so beautiful. Sero hittedi ringi sade omohodo suguri bagan. Ei Kantlangot olode omohodo suguri bagane bora gurinei rong songe gurinei adaman age. Water tank. This is the solar system. This is water tank for public. It's so cute and a small cottage. How people suffering. People suffering in different way. This is Presbyterian Kursan Complex, Evangelist Quarter. Buddhist monastery gate under construction. Waiting shed. This is water tank at Kantlang. Hudu jor? A hi sinor? This is Buddhist temple. It looks so cute. Kanalangot agede. This is the Buddhist monastery. Hall at Khantlang. Ai hi goror? Phul biji na sigun? Phul biji? Tomattun suguri bagan agede? Community hall. Iyen olode Khantalangor community hall. Ebela obola durum. Iyen togoran sale. Ei dhoronor suguri bagan omohodo gurinei ei Khantalangot age. Hissudi sim no jureleyo ei suguri baganani loi omohodo buk boron, sogot baji thai para sip juroi monot hade thakke. Omohodo sero palla suguri bagan. Hoga pore. Iyen olode Changmai jet ghor ba tulidi gelle ghor. Sen hi bunor? Hadi o? Oh, ai sigon chettoman? Asudo ye noi, mane indi duli obo. Oh. Homole baji hocche? Baji olode golo golo baji hocche. Ama dolo siyen baji ede. Iyan baji no baji hocche. Oh. Ba, do indi ekkore rip ripi hama age oi. Belle olode yo ekkore poran sit gulle jure jabogoi. Iyen olode Khantalango adaman. Goda mono addappo gari pode pode gorani tullonne ai. Iben o bono dekka siyen olode bekkani suguri bagan. Eto dol dege, gom dege, sip juroi, buk juroi. Te huaribo har? Hei? Sob baji? Hom bajare yo huari. Khantalango adamot ei gari pottanot tole ugure sero hittedi ringi sado gele no gom. Oga tore suguri bagan gocchon manuchchune. Omohodo sip juroi. Iyeniyo bekkani suguri bagan lageyon. Badi badi gurinei utton. Durottun ninette dega no jai. Sele ejo suguri bagan, suguri bagan, suguri bagan. Ekkoda hodo gele ei murobo goda suguri bagane ekkore tip tippi gurinei bora gurinei agede. Nijo mono hajor, nije hajai, Nijo ghoro adong hajor, nije no hajele honna hajebo. Ei dhoronor gurinei omohodo gurinei hajana usit bekkunor. Poriskar gurinei thana dorkar. Hebar debar no thok. Toma goran hubon? E suguri saragun har? Lagan de.